Ааманыгыт ыытыллыбыт сахалыы национальнай многоборье көрүҥэр команданан күрэхтэһиигэ иккис миэстэнэн быт Амма улууһун командата бастан турантан иккис буолбуккутунан эҕэрдэлиибин. Эрдэтээҥи күрэхтэһиилэргэ оҕолор биирдии бэйэ кыттар улахан команда түмүккэ маннык күрэхтэһии төһө долгутуулаах арыы уратылаах эбитий? Команда биир хаама эппиэтинэс бар. Онно ити саҥа быраабыла буолла ыстаныыга биир попытка уонна суммалаан таһааран тутум момент буолла бастакы да команда диэн бэйэн соҕотох киирсибэт көһүн эппиэтинэс эппиэтинэс улахан буолла. Дьэ бу Димата итиэхэ ааманыгы дьэ попытка ыстаныгар хадыр сыһыар станыга төһө догутулаата икки ыстаныгар дьэ хайа нааны сыча биэрбит киһи дьэн арыы хымнаҕастык тастаммыт булун дуу эбэтэр имбит туох баагына ыстаммытын дуу Долгутуулаах баайда. Сүүнэ мараабытын. Иккиспэр уже рискуйдаабатаам. Бастакым дьиҥэ еще баар баран испиккүтү даҕаны. Короче, инник эппиэтинэһэ кыайан опыт тиийбэтэ. Инник эппиэтинэскэ. Оттон дьэ хаама ханнык көрүҥүтүр арыыгар хатыгыты утарлаһааччытын кытта Отоннук ыарахан көрүн диэн суох. Просто жеребий обургу хайаантан хапсаҕайбытыгар уонна маспытыгар арый тэҥнээх командабытын кытта киирбэххэ арый халбарыы буолла. Күрэхтэһии оннук буолуохтаах этэ Интэриэһинэй баай буолла. Холобура, урут иһин туохха команднайга кыһылтан тахсыбыт талаллар этэ. Бастаан кимниин киирсэрин. Билигин буллаҕына туспа хас биирдии киһи жеребий тардар. Онно уже стенка на стенку эми интэриэһинэй баҕайы. Инне хариби хайдах таһаарара мүһүдэ олохор улаах булай холоро. Ото холоро дьэ арай маннык буолан дьэ бу хаамы күстээх киһибитин бастакы туруорабыт, иккис бу киһибитин туруорабыт, үһүс бу киһибитин туруорабыт диэн эбитэ буолла. Хайдах буолуо тэҥҥэ күрэхтэһии таах. Атын буолуо этэ. Олох атын бастакы иккис үһүс миэстэлэр атын командалар тахсыахтаахтар этэ. Ол иһин команднай туох осунан интэриэһинэй наар. Оннуттан сплоченный буолуохха наада буоллаҕа дии. Ото көрүҥэ холоро биэс көрүҥ баар дьэ ох саа уонна таас суоҕа эбит онон ити көрүҥнэр бааллар эбит буоллар арыйме туор уларыы буолуо этэ Оннук буола барыта уларыы буолар була. Ох саа да бу куру киллэрэ буолар. Үчүгэй интэриэһинэй тэрээһин маны тэрийбит организатордарга улахан барҕа махталбын тиэрдэбит. Уонна биһигитин өйөөбүт бу бэйэбит убайбыт Окороков Окна стандарт компания күүскэ көмөлөстө диэхпин баҕарабын. Онон биһиги күрэхтэһээччилэр барҕа махталбын тиэрдэбит. Аны хайын ытыллахтаажа дыгын оонньутун отборочун күрэхтэһиилэр эттэһин биибэриннэр тахатти. Онно то сохорук үлэ хамнас бара турар буолта. Манчаары баарса. Э, şu манчаары бар не. Манчаары улахан эппиэтинэстээх эбит дыгын да. Хайата ата ари туох буолуо. Манчаары Манчаары команднай булла. Манчаары быдан эппиэтинэстээх буолан тахар. Дыгын буллагана личный хаус була. Ото бастаан дыгын буолар, онто кэттэ манчаары буолар бу бириэмэтин суругунан таһадаха. Ким манчаарыга икке кисер, ким дыгынга. Уолтага толкуй баады болор балаҕата. Манчаары дыгынныҥ манчаарылыы диэн. Ставканы ханна уурабыт диэби курдук. Бириэмэтэ аны кылгас баҕайы. Аҕыйах күнүнэн Биир нэдиэлэ курдук курдук буола буола да. Холор бэс ыйын бүтүүтэ дыгын буолара буолуо, онтон дьэ от ыйын бастакы күннэригэр уже Мачаров патыгаата. Эптетон өссө төгүл Амма улууһун үрдээх чиэстээхтик көмүскээбиккитинэн уонна история бастакы эмиэ күрэхтэһиигэ киирбиккитинэн иккис миэстэнэн быккытынан өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Уонна Борис Дружков баар буола хайдах буолуо этэ диэн. Тыына атын буолуо этэ. Тагадайдааҕы поһин биир. Эһиил өссө күүһүрэн кэлиэхпит дии. Бары хамаандалар күүстээхтэр. Ким бэлэмнээх, ким дьарыктаах табыр. Кыайдылар, хоттулар. Чэ, өссө төгүл ситиһиини баҕарабын, махтал.